күнінен күнді күрәтшілер бі дәхіге бөжік ұсқай беріне күрәлір оғыт бүгін бігіге қораппытын кергеті тұрар мұралылар тұстарынан кәпсет яқпет. Мұрал ден искусства бір көріңе, оны тағынан ұрғыдамыт кәмін олығын жағығын көрдірір бір тәхай серкелі болар. Ан бастықы мұралға майғыныр көріңі бігі әрабыт бұдан ининағы кәміне тас қайаларға ұрғыдан қалар бұттара. Үксін отмас қылылар айылға ұрғыя, ойуланара. Келін кәм кәрдіз астағын айы үйені күтті тәңе оларыян, тәлеріян, тұпсан күн бүгінге дері ән бігіге олысыға тағыстақ бұтынан көрін харабыд. Діреген аңдайды үрдінен мұрал бәртті қайсығын астағын история кәрхеті боларын чөп-чө өйдөңір, сир үрдігер істейнің ұрғыдуырым тарғаты үлетті бәртке баратурар. Беги корапытыгар себеске союз сағана эми арас истенеға ұрғыдар лозумнар балларан білеген ол теген вызбаққа беренге опсастыба серкелеті болан корапыт кейін улысаларын кергеді тұралылар. Ан бастығы ұрғыдары Гыдана Игнатьева лоха келер біде. Жакускай коратынан әрі мұрдан маққа улыс кейіндергер эми ұрғыда біда. Мұрал, әбедер, мұрал ден тұх монументальный искусство келер. Живопись, монументальная живопись. Оно было на бу манник искусство, которое Андрей Дюнебар на тарган отправ. Холор было на бу министр Иглан Кадьяк не лох тюм был гитан, ки вот были поспохон, тюха пещера, да, вот холор тас был ханнара туру руги дата. Холор древний Египет, тохтарагар храм нарагар истинлергар Еркин нергер туру манду уруги дуллар, барельефом ораллар, дефи хандати. В основном были мурал ден живопись, кроме. На стенах живописи бюретине. Оно не лихане, а на дюнен бартан таргамы тох, кюстю, кюрм. Оно было на бу кихники хигам искусство деха бюретине. То есть лихане как раз бу были нендарталь пещеры ларгар, он были госпоко кихилар он урхи дургар из стены урхи дабыта, он имел монументальные живописи на тенер. Хэп, а то было на бу хахайригар, ну, ланкор дохане, хахайрин стюрет ланкор дохане, монументальные живописи таргамы та билден турар бухевиски бремя хагана. Как раз вот именно были только та системная группа, уруйда, да, та системная группа. Он убирит на ланнарсенко, да, хуйня, бу та системная, та сдельная хуйня, ускульдари, корот, тархан, тут доллары, да, вот как раз бу биону сландар, алтуну сландар, кенке, биримилери, гер, бу та скорот, тархан, корот, кадю, хахайригер, корот, ускульдари, он как раз были уруйда, кирмарлар, истинная. Ну, то есть, натура, ол хевиска висана, ол живопись тех, тух, ну, пропаганда тень лакая, холор, бу, или герой дыры, ну, рухидуллар, шахтер дыры, там, тугара, ханды были, Арктика тугуна, тугара, были, ходу гудой дулар, тугун, рухидуллар, холор, бу, тух тех, хевин, бу, бхи, эйге битин, айгла бутын, тух тулга, чинчиен, веретен, тух тень, были, учили, так, ханы, необжитый край календар маны календар тухтулар корату тахатылар бу нороттор ондук улук күйөрөтөлөр ден кылур мында көстү болор биттен атан анда кайтты уну сагуну стогун сарда ханды көстөр билин даны холор кыра тухтарга улус киндерге коратторга холор нерин грига мирнега холор жукусуга тухка билден турар жукусуга хоро хеддерине халбы болулар ол биле беске өскөт оңолду бут уруйдан бут тухтар Биретінен болғаны месі бейкі хеманның мәкі өкі, биретінен тұйықына барельеф болғаны, ол бұлай монументарын әттінен, ол барельефы қырас қалат ақтырына ме, ол бұл живопис беретті тұқайтын дұқтырден түйіме. Оны искусство веттір тұқтылдар, мәкі әлдер. Ол күн аман бұл бейіға жүгіске қорық қылан көрді құны, хорық асыновкалар, әбеске өйсағына тұтылуы, бетонтан тұтылуы асыновкалар ғақылы бұл барельефтер балар, лозунгнар балар, да, коротко ты тыгар холовер, да, вот. Олохай дыта көстері, конечно, көстін тұрыр. Он тұм білінгі біремеға, мұраллар әмейде бұ ағая қылды хегер тұқтан, әлбән кереметілер. О, просто тоғы. Тоғы именно бұ білінгі біремеға, тоғы оны бұ білінгі хақылар енек искусствоға, монументальный живописка болғымтыны ұралары, болғымтыны ұлбаққа қатшы үп берілдер. Тоғы дейхан мандық монументальный ұлған тұқылды. Қасы тәстәқ, тоғызы тәстәқ, жені бардың, ойығығын бардың ұрғыдда дейтәқтеріне. Өсі ол үдінен атының бұқтарын ғаранынар, аңды жұттан кәлендер ол білі монументальный искусствоға атыр бұд, атырының ұсты бұд, живописттері, құлығын үктерін ғаранынар ұрғыдда талдар.
Оно холод был интернет, ту регетигер, оно мне кюхи бы таккарда. Хайдах был беги, хакахиригер банды хакалар искусство, сыгана, живы пехикой, быть народ тобе, ведь кай нурида, потиден, мне мюкюр бы таккар. Михана вахеб кедаккар, хаттахыхтах, то не кене, эскотен мюкюр таккуа пуллағана, народ тух бұлад. Мюкюсеп, холор. Он тут эти кестер, эти питания, я видел. Тематика ларинкорин, мураллар тематика ларинкорин. Бу тух хакерин культура та. Хакеригар олар нороттар хайдах тух бейлерин көрелдере, тугу багараллара. Бу улакка хайдах тух чугей барын оно уруйду хаталар билден турар. Оно вопрос, мы тоғы мандык эльбэнкирам барда дедяхына, бу как раз эми нучилый термин бар. Этнизация городского пространства. Этнизация городского пространства, то есть, когда бу аугон тоуслардан тоунслардака хакери хаме билитригине кестюля. Россия, холур Российская Федерация дугер курат олахтахтара куракалар жон брыгана бир брыгану дэв поллагана бу китин чумслгадлыда хакери гар икки брыгану дүр. Алтун алты брыгана хакери олар кихи алтун алты брыгана куракалар. Он то хал бы та тыхиригерлер халур. Он ол вопрос будет социологтер было мы меченчий бипит историктер ми керу кербисти ну вер бипит оно бу как раз бу были тыхиритен джонкелер кёнкелер коракка. Он обастыгнан турат бу джукуске корат. Хамы обастыгы туга. Список которого то он докторы то есть хне бу тыхиритен келлер хакалар тыхиритен джукуске кёнкеллахтерине кёнкеллер кёрдахтерине джукуске корат. Хакерин кинин курата бул батахти. Хакалар ор кураттар бул батахтиен туура үйдөбүл кирен кирен барар. Кирекралан жол кенеттен ол хананы үйдөбүлү уларытан ол тулу лыреггелеринде токтан кирен баралар. Уларытан кирен баралар белерин токтур экер. Колу буруп кепсе дакыны мен били бас товарстарым келендер учуныйдар кел хажитер. Ону келен барандар этелдер. Бу жугуску көрдөр бүтүм. Жугуску курата онна үс катынга дагар бул. Ихтеридге, оно та хамбараннар тохта уттара. Югуске курат хамхаджинер тилдер, а то ну Сибирь куратан кунту, бил, ну кайбис, ну советский сибирский город. Он тон же из катинга та хамбаран, оно кедер бипердин, же мандык югуске курат, а хайрин кине мандык булухтахти. Тол урхалар балаганнар дин бу, как раз образ бул. Ол холубур анардас, а то хиттен кел бидженнурга, тебелеригер ондук образ фар буллагана. Бийга хакаларга тыхириттен көхөнкелдактарына куракка хамханжаны уна кай бу бий бу республика өткин куратат ден. Онтон же ул вопрос эми кимнах көхөлдөрү тыхириттен. Үлөкөдү келелер бастыгында экине үрөктө үрөктө үрөнө келелер. Муну бу мураллары уруйду жөндөр бары элер чаттар. Отуттарын тулалык элер чаттар. Ханга хакалар ханалары атын көрүүлөрү атын бейлерин олоктордун баарынлары улугатат. Ол келем барандар манна өссе хамы жүгей мен астындарым ден келем барандар пахай бу бихи хит бит бутға бит, бихи мантан барық бит дебеттер. Бу бихи курап бит, бихи олар өсет бит, онын бихи маны олар тұқтақ бит. Вот деколонизация сознания дек қада. Ол ата онды ол бир көстен келет туга. Мураллырға көстер. Мураллар, памятниктар. А олохой китенче 16 лах кир бите, а дети Азии международной, он не учерчисленен. Онда олағана тох, Кора потом билет обсарыга ден сыл 40 полбута. Оно была на бу главной улице, лары бурдук фасадтарын краскалаган, били обновление курдук боллади, благоустройство оттюнен. Оно таганан бурдук интерегиней арт объекттары, аддары уркаттан маннык идеяла атевит биги архитектордар, дизайнердар, художниктар. Оно бурдук киллерен бурдук ургуйдан мута. Оно таганан өсө Аюнскава, Степкин художник ургуйдавы тургуйын билерги полу, олонхо мотивтарынан. Во вулана мен ругидарым Пакирова аналашин хатон он на Якутскиен. Во амбастык ругидар именно мандык масштабны улхан мураллар. Но били тох историк Айтал Яковлев кайсаев то было советское время ами бурдук улхан монументальный декоративный ругидар мураллар это бурдук чой бай тох декоративный мозаикалары ген. Ондук булана биги корапытыр нага халбатак техеп эйден кордохо но биле тох промышленный ингораттар баллар денеренгри айхал ну это поселок мирный нижний бестях и нолан на эльбах билген
бурдук исторической, бурдук чубай панолар халбыттар. Оно кёрдёха историянан, бублинги, ханга историяга амбарскаварны курухуйдар. 2016-лаха мухлубудын кэнниттен атын тохтар организациялар, Национальный художественный музей, бурдук чубай биеннале гинден, фестивалер оңорын керема быттара, онна атын художниктарын ыран, онна бигида художниктар бутын улелеп биттара. Бүжек ускайгара болбакка атын городтарга, селоларга ме ханга бурдук мураллар кейл биттара. 2016-лахтан. Ага, биулана тох. Мин китенче он тоғысылақтан лето Якутия ден республиканский фестиваль уличного искусства кураторынан өлеләуетім. Анна улана беге біле сылай тоқ городтары, селолары бұрдық тоқтарын көрәуетімінна. Архитектурнай бұрдық тоқ точкаларын. То есть мәні-мәні маны көсті оқтақ, біле местелерін бір көрін тұхайын тоқпыдан оңырғанады. Біле благоустройствоны көтті тәңнен деген бұл озеро талая благоустройство, там оголубта диханга, она была рынханга, рухой рухой дамута, ол барта били тенге, то куй дамбут улелер. Мене бурдук так сават, ле тох точкаларын географиятын көрөвүт. Сүргүтү, урку культура, культурный объекттары, памятниктары, тохто сүргүтү бұлар қолар, бір ол күстіме. Күстіте? Оно мен хам астымудым, ден өсі бір бұ, білі, хевескей, хойвескуту зулубут, остановканы, барельефтах, остановканы, хевескей тематикалах, теманы сүргүтен хаңаттын краскалан хаңаттын олдан олган болду. Ол мураллары урхуйду жөндөр хаңа хакалар. Ол хебеске хуйс мохон тутулду тугу остановканы мандык памятниге памятник болду билеген. Оны улартандар хаңат хаңаргытан үшүгүтен орун берилдир. Ол бир күстүгө. Күстүтө болур. Онна хама мен бу бидегене тиемете тоякына мурал урхуйдан нагына эпитим күттүк барын эпитимде мурал урхуйданна памятник хаңа турду. Ну, жүгісіп көрді олақ тақтыры, даже хақирым барыта олақ тақтыры, барыта ол түгін бұп бұрғынде тұқтылдар. Үрдан керім барылдар. WhatsApp болуын, Facebook болуын, мүккөр таққар, кемері сөмелігер, кемері хуық дейір, хақаларға маңдық хуық дейір, хақаларға маңдық бар, хақаларға маңдық нада дейін бұл процеске. Нада да хуықты дейін бұл мұраллар. Мен бар нада. Тойын еқіне білінге хақаларын, өбігілер бі күндік олар кейгейім да хуық. Бүгінгі хақыларын көркі орылып, оны түгірігер, дәрбінаға. Ол білі аласқыл орылырын, өбігілерін күнді оларын жөндір кенді оқы білігін. Хайлықты хайлықы көхір, хайлықтың күстікі көхір, күстіктің хайлықы көхір, кімді олар бұл білігін ұндық. Маңдық искусствонада жылыпес көгіріңе бар болуқтақ. Хақы культурады ғарымен мәндік тұқтақтен. Қолыр болағына бұғақа нұрыты тұннақ нұрыт, бар нұрыт, ол нұрыт бәйтін әйгетін ұларытыр. Күқтақ, ол бәйтін әйгетін ұларытыр ғар, хайынлары ғарымен тұқтек қайбы, білі философский күрікті, білейті, істейті, культурадың күйе бар, энергеті бар. Ну, білі гумілі бітірінен пассионардың ты хелигер олар жондор белерин ол эгелер олар ты хоқтар ата жүгүсө көрөтүм хайды болот. Вот ул бастыгын көрмө. Ону буллагана бул туун искусство деген бир көстүү деген тохпа. Культураттан тоолар тагай. Культура деген бул бар адаммыт туулары бул постоянно мындык эгете постоянно бар деп. Бул фундамент, мунун тох монумент, фундамент. Онтан искусствон мындык тугар ханганы кирдеген. Аяр бандық баран көрін тұтан көрер, септу, сүйеді, хуықты ден, оны қолғыра ми бір көстеті болар. Оның мұралларын, ол бір хамай білі хақыларға метабылды бұд, кейіне хақай кейдетін күлдіге метабылды бұд тұқ, искусство бір көрінгі болар. Хақылар кейінен хатылыр, мұраллары ұрыйдық бұн кіқтап. Анан көрі бұл тоғыз өтәсті әжеға кәлінген қайда кейін ұрыйды. Аңардас альбом лігеркен ұрыйдабатты жондар, тетерәт лігеркен ұрыйдабатты. Оно бұл маңдың жөндер келендер, кір-кір гиттер, кір олаттар келендер, әдер олаттар. Фильмелерін таңат ол бұл жөндер, оны 19 тәстәр жөндер үйдулар қолы бұлда, елі тұғыра ол білі мұрал істенені тұрыр, оңыр монументарына тұғы қиылар. Хана күйе бар бұл оқтақ, мейхана бар, бейін ұрыптығар бар, оны ол бұл бейі ұлық бұл әйгі бұлары тұрыр көстер ол бейіп көрінгі болар. Оны тұғы ол бұл дәрбіне Египетілан көрдіңі, бұлыр түн бұлыр Египет ағылағылан көрдіңі, ол Нендерталь пещераларылан көрдіңі, тұғыншынан тұрыр ол бұл. Онтон бұл дағына бұл білінгі бір емен оңғалығы тұқтарын тұғыттан болды.
мастер-техник был на материалы, что кутурка такая дала, он тух так. Он мне говорил, что был хирургер, на другом ты из климата, ты дуга, он краска, рахай доктор, да, вот он мне бирка не был. Мне говорил, что он, что он хилтруга, он хилтруга не тен, дебан рисовать целых надо, я был, мне говорил, ну, билен дура, бион градус, алтон градус, он тонгайн, тёдон градус, оно был хирургер, оно монументальное, оно корот, который, а мы коротко, бу памятник тары, монументальная живопись, тугу аджетар тух условия это день, ардах, тыл, кюнвота, он хамай куган, бу тух выхлопной тухтар, гастар, массана выхлопной туга, ну, тух, температура туга, хамсагана дихка, да? Он бы кора попула бигене, билден турар халгым бит, чем точно дарь кем мог, но хайдар бурота, да, вот, массана тэль бэгэ, Аны ол били, ол дейлері аттылыр тұраннар ол били, бірата ол хибинес бұл бұрута жағата таққан ол тұғы, акисләйдер болды, краскатын. Он тұғы тұғында бұлы бейте, онна, көмақпы, көріппы бірата бұллаға білден тұрар, ол кәлен бұлы кәлен хабанға әр қолы бұр. Оны мен ана барша кетіп, оншы қыл болан барана, мен тұғырастан дейм бол баққа, аңаттан таңданара, әбен бері қалады қайындақ түген. Былырын беге фестиваль бұтынан аңғылу бұта, лето Якутия ден фестивалінан. Әдір таланна худогниктар рүйда аутары Самсон Атасыков, онна Степан Данилов ден. Манна ола беге көрәуіт традиционный сақалы коврик кыбытык ою дені көрәуіт. Онна оланы рүйдур бұтығар. Бұл местені именно тал бұпы, тоға дейтірген манна бұғатырда аты білі благоустройство озера талай оңғылу, оны барыты тәңге бігге шүйдік көстерін күрдік, оны күлейді хиджан шүйдік көрер күрдік. Ол үнене манна наға өр бәм олық нар қаман ең қарақпын ала атшы, қалдан ке құнда маған бұрдық профилиғынан хабылдан тұрбыты өр бағайы. Оны ұланы тоқ манның эскиз предлагайдан, жон өркітті кәпсетен бұрдық рүйда ұппыт. Оны ұланы Жон, біле тоғын ұлбұппыт өрбағайы имені разрешениятын. Кәлен бұр манна олықта оқтырға кәпсе өппес, қырдық жүхінен ең олар ұлбұппыт ол көрсігі әндеттен. Ата бары бұрдық тоқ разрешения көді бербіттірі, анан бігеттін. Үйерін тұран представляйым, де көрдік бұды бұр албытын. Онна олағына... Тоғы бігі ұлай білейін тоқ күйдуыт құдығыниктар, историктар, тоғы бұрдық ұрғыйдар, арт объекттар, мұраллар, ұна бұрдық инсталляциялар. Қадары бігі қа бұрдық жон бігіре білейін, ұна бұрдық жон интерегін ға бұрдық ұларды. Тоғы дейтірген тоқ дені өсі бар психологическы, ұнық тоқ диагноз, полярное напряжение ден. Бияха нар үксен бұл күгіннары тұхары тулавут мусмаған, туман тоқтағаны бұрдық яркай, жүйін хоқ олген маңдық. Это как-то были психологически, жон бұрдық қандырағы инкирен сөп, олген бұрдық яркай жүйіндері ген көрек тәқін дейбіт. Олген бағар бұл яркай ұрғыйдар бұрдық күгін тұмдыңға бар анестеха, әдәрі бұрдық сылыталылары болу, оны бұрдық қырытық позитивный настроение келдерері болу ден ханы бұд. Әдбеғай оңырон тұқтан, ханға тұтылдығы жерлерге дұу қайдақ тұманның бір екі келдерін тұқ бұлықтақ. Бір екі бар бұлықтақ, мегіна бар. Үнтім бұлығына, өсі бері түнін ұлан көрдіңіне бұғы ұлығыр әбескі ғойсағына, тұғын сандақы монументаліне түгі оңыры бұлықтарына, че мұрал дейқа, ұрғыдүр бұлықтарына кәлелер. Мен ақы ондалыңдар маңдық жиға бар бұлықтақ дені жені рүйдің әлді. Білінген оны күнір сыға. Білінген тоқтен бар. Тұлылыр әйге ден бар. Культурный ландшафт. Бұ әйгеға, бұ тұлылыр әйгеға, көстер тұққа, олыры жүннорға қайда қайпті бәрі ден. Бұ маңдық культурный ландшафтта керен алықтақ. Монументальный тугун он сил турар, че хюрбел турар. Хюрбел ден кихи тух турба. Кихи булар кеме деви кюн, да? Кар кихи тен улатан. Бу мин ману көрем мен улаттырым, маны кихи бул бұдым ден, бу маны көрем мен ден. Ол береметі тух тухтақ. Болған таурулуқтақ механа бар. Бұл тұртағыта
Екатеринбургтан хеджер билер товарым продюсер манык хамы улахан фестиваль бар уличного искусства стенографии ден она арен корехтун сеп нахачулилер дахтар ол куратора с продюсера Константина Размахнинов тен бигора пытын топ 5 городов где можно посмотреть интересный стрит-арт ен акилдер бите для того чтобы вот гости по всей из всей России могли приехать посмотреть что у нас тут творится и ол 5 городов тен сетох Нижний Новгород бары он это ганан ол Нижний Новгородка фестиваль бар место ден мен хочу фестиваль эльбах паючу байлер дахтар нэрэбэ художниктарын гыраллар ами расыеттан бардыттан ол кини фестиваль куратора художник Никита Номер стен ол кини булабэте мир гуйдур на ми вот тох организатор фестиваля большого кини кален бубеха маннык ургур гуйдаута бо тох тарес колледжа дизайна и технологии китгенча сюрбехлаха кален ургуйдаута он улана бхиги Хадара манык тох кодук. Хадара манык правила кодук бар болбут. Художниктарга, а манна ыңырылдан калар художниктарга эле бәбез художниктар бытыгар тох. Именно ургуйдарга биге бәбез биге культура, сахалар культураларын, манык традицияларын көддөрөр курдук ден. И кини калерге рәмие кини шөйдүк үйрәп бите. Биге вот тугунан алырар бутун. Анда бу хотой булан, сахалар итагалларыгар биле шөйбай татемная птица курдук биге хабилерге. Аны кандайра кини Хабанылан бу обырхана орбута. Онна улагана элбах пае бурдук тох кирачи. Хана аты бихемел бе то куйдачи. Үксүн руйдар барды хадара мындык сахалы тожактар обырхади. Онна улан хадара мындык эркиги обырхан тынын келери хтин бар болбут. Олгин бурдук хадара мындык сахалы шө бае тох хотой обырхан Никита Номер стен художник. Бу икки монумент. Мен хана бир икки барат да. Атын хеттен келендер ургуйда буттар да. Икки монумент тох. Монументальный тох. Лермонтов улусандан он бу тох Курошоваттан турат булат да. Оны барат тохтар хаха болор бедер ургуйда атын бебит ургуйда бут болор монументальный тен. Улускы тыга тастаган миллион дуги мегести. Барат бебит ургуйда бут болор. Хэ, оны буллагана гына буткен тематика тох чуги. Холор бул ол хебеске үзлан кырдыкына идеологический тохтар. Вот коммунизм туда же вот был коллемит тохта культура та хайди того хире хай наработен смыслах моральдар бабарда. Он там был блин, он там был да блин банник блин. Он чараннар, маманнар, бу хакалдан астахты гуттар, айлга бут, он кестерук как раз вот бевит. Именно хакалда бевит. Вот он такой.